Mercado di Salud cu a tuma lugar di 9 or pa 2 or. Nos ta akinan cu total 12 fundacion. E iniciativa a cuminsa di banda di Mary Joan Foundation pa nos duna algo back na nos comunidad. October ta luna di breast cancer awareness y e aña aki nos no a haci ningun fundraising, pero nos kier duna algo back na comunidad. Pero pa nos por haci esey, nos a haci invitacion na demas fundacion pa hunto cu nos duna algo, brinda algo na comunidad cu ta parte di mehora e salud. Anto, nos tabata tin aki na INSAM, por ehempel, cu a bin cu full parte di radiologia, cu ta na trabou, nan bin cu ambulance, nan ta tin chequeo di wowo, cu ta asina interesante sigur, esunnan cu a bin sigur mi ta kere nan bay contento ya cu nan paso ta algo tremendo. Nos ta tin tambe fuera di INSAM, nos ta tin hospice, nos ta tin Ibisa, nos ta tin Wit Gele Kruis, cu tambe a haci chequeo di presion, chequeo di suco, dus e ta hopi bon. Ibisa tambe mi tin cu bisa, nan ta tin parte di peso, dus anto di un programa den cada otro. Fuera di nan, nos ta aki cu Koningin Wilhelmina Fonds, nos ta cu Stichting Bob y Mary Joan mes. Nos tres hunto ta e parte di concientisacion di cancer di pecho, cual ta importante no october so, pero tur dia eigenlijk. Nos mester keda concientisa esey. Nos ta Martijn Trading, cu pa aña caba ta un di nos sponsors pa diferente actividad y tambe mi tin cu bisa un danki hopi grandi na nan paso nan ta sostene nos pa 2 aña caba, cu cada kwartaal nos ta un donacion di nan producto di yoghurt Alevir, dus un danki sigur na Martijn Trading PC. Fuera di Martijn Trading, nos ta tin tambe Transition to Health. Esey ta hopi bon bishita, cu nan a duna e parte di massage, dus schoudermassage, massage di brasa, yoga, dus ta super, algo hopi bon. Nos ta tin Vanessa Paulina, e parte di arte, pintura, tambe nan por, e muchanan por haci un pintura hopi bon. Ta tin Mochila Creativo tambe, cu ta un scol tambe. Nos bisa nan ta existi pa 18 aña, pero nan a bira un scol pa por bisa personanan special, cu ta tin un drum circle, cu ta hopi interesante, e parte di terapia, no? Dus musica ta terapia, arte ta terapia. Kiermen nos ta tin un variacion, bo ta bisa, riba nos mercado. E tambe score bo ta bay un mercado y bo ta cumpra loke bo kier. Awor serca nos e mercado ta asina, dus informacion cu abo ta desea pa mehora na bo salud. Corda, stima bo mes. Stima bo mes, mi kiermen, cuida bo salud. Traha riba bo salud. Paso tur cos ta cuminsa cerca nos. Y no october so, corda e parte di concientisacion di pecho. Un bes pa luna, corda controla bo pecho. Y esey ta consisti di dos parti. Cu ta e parti cu bo mes ta wak y esun cu bo mes ta fula pa controla bo pecho. Haci un rutina. No cu ta october so nos tur ta corda. No, please, ban ta hopi consciente di esey. Cancer di pecho ta cancer di mas hopi aki na Aruba. Mas trempan bo detecta esey, mas lihe y mas miho cuido bo por haya tambe pa salba bo bida. Kiermen ban ta consciente, consciente, sorry, y no solamente hende muhe, hende homber tambe. Y no pensa cu ta na edad halto so nos ta cancer di pecho, pasobra esey no ta berdad. For di jong caba, esey ta bin dilanti. Kiermen ban sigui concientisa, ban stima nos mes, cuida nos mes, pasobra ta nos curpa, nos tin cu zorg.